Hamren 200 bedded District Hospital kekim along Ita Harlong lapen Sangti Keroi paver block tovar so kedam pen tovar kepahingno. West Karbi Anglong District ahempi Hamren arongsopi aphan havar arat aning kachethe atengsi pijo pijo pen akachelar ketheklong ajok ning karong kachehokso abangphutin along ta nangdolo. Non District Hospital ahem thepo kekim pen Hamren pen kilometer 40 arat se kachelang avarsai thedung longpo pusi aning chepethepon. Overload lapen road capacity pen kalipin pen mane ton 30, 70 lason gari asaka hong 16 lan-an gari si non lason atovar rong su rong bot along atovar lason vangbom, lasonsi theklong, lasi apor ilitum aphan mo thanpo, ain atum mate law and order atum lapen dak municipal board Hamren along chairman atum pen kopi asai dengponji ma lake mo apor si thanpon. District Hospital 200 bedded kekim kepetangponji aphan sodak ahukum kepi ajok arni kangthim anparta ajo phirlo kam keklempon theklong. Materials mate kenangji ason amung sitame truck pen keroi pachimit mepin angbong District Legal Service Authority kedam atovar anparta Hamren Sub Divisional Civil Hospital kedam adu kekek along danghong 16 ita keroi atruck akele anghor kardik pen kepon ajok paver block atovar pahingno tekanglo. Rat atum kesung thedunglo non. Si public atum aphan kehang kerap ke Assam Sorkar mate Council kachari atum so tovar lang pameme pulote kopisi rat atum ke kereng dunji lang ma. Tovar kehingnopik angbong sitame un-an ke District Hospital kekim petangponbomlo puta sai keklem kelang abangphu pen pherangke angno lamthe jaipon. Akrongtin atovar ta kemesen kave ajok asai jokje labangso paver block tovar kedam kachingnanglo ajok JCB pen kangdoi pensi adim along ita plang 10,000 pele damlo puta gari kevek abangphu pen thanpon. তাৰ কাৰণে বিৰাট প্ৰব্লেম ইয়াতে। এনেকে ফচি ফচি যায়। আগৰ গাড়ীটো আহিছে, ইয়াতে ফচি গৈছে। তো আমি ৰাস্তাৰ কাৰণে বহুত প্ৰব্লেম পাই আছোঁ কামটো হেণ্ড অভাৰ কৰাত। মানে আপোনাৰ গাড়ী আহিলে ফচি যাব, এটা গাড়ী আহিব, 2 দিন ফচিব, আমাৰ ইফালে কাম শ্ল' হৈ যায়। এনেকে কামটো শ্ল' হৈ যাই আছে। তথাপিতো আপোনালোকে দেখিছে আমাৰ বিল্ডিংটো বহুত মানে আগবঢ়াই নিছোঁ আমি। কিন্তু এই ৰাস্তাৰ প্ৰব্লেমৰ কাৰণে আমি মানে বৰ দিগদাৰ পাইছোঁ। আৰু মেটেৰিয়েলছ আনিব লাগে আপোনাৰ নগাঁও, গুৱাহাটীৰ পৰা, ইয়াতে লোকেলত ইয়াত লৈ নিছে? এইটো নগাঁও। নিছে। ৰোড পাৰ্মিট আছে নেকি? এই গাড়ী? অ। গাড়ীটো ৰোড পাৰ্মিট আছে। নহয়, এইটো ৰাস্তা পেভাৰ ব্লক লৈকে নিবলৈ। এইটোতো ইয়াত হস্পিটেল বনাই আছে, হস্পিটেলৰ কাৰণেতো মাল নানিলে কোনফালে আহিব? এতিয়া ৰাস্তাটো এটাই নেকি না আছে বেলেগৰ? এতিয়া চাওক, আমিতো আহোঁ, মানুহক সুধি আহোঁ, হস্পিটেল কোনফালে যায় ৰাস্তা দেখাই দিয়ে এইটো। বেলেগতো আমি ৰাস্তা চিনি নাপাওঁ। Hamren pen Daniel Enghi, Karbi Anglong Live.